Hallelujah. Anak ko man ayaw ko maan tumakdot yan. Ayaw to amin to nakapagod ng karita. Hallelujah. Talaga akon. Aman usakit ay man maan. Akon idi din ada ko mamati. Talaga adi pa yung mga dumukot amak subudon makibawon. Talaga nga makon sumpatan nga makon amamod no adi at paiso. Amoy ako adi pa subudon buida. Paras ko ha. So hallelujah. Ta waday Diyos nagta Apo Diyos ay sunggap kakadhin kakalin Apo Diyos tapno mababawasan ng tukalim ay may dinum ya di ka personalan ang kasugsugudon. Nang talaga ako nagsaya. Yan ugali ko tititi talaga. Ay sugod-sugod din alam pa namin sinunggapan ni kakalin Apo Diyos. Yaman ako ni Apo Diyos ta adi pa lang ng baybayan. At sa kay manday tayo sa punta ng amo ni Apo Diyos tapno amo ay mga kontrol. Ano na so nga. Agyaman akmot indawat nanta kami. Inal daw. Ano kayo magtawa? Ato ay umalay so wala lang tayo Apo Diyos ay mga banbantay na kami ang pamilya. At arat ako rin talaga ay naismismo ako rin ang usake ako nang magsusway talaga ay no. Way basit pa rin sugudok tama kong ibaga tayo kaya ibaga kay ba ako ni medyo malatanan. Nangibani idwari ko pamati kato sa ako ay nakili ay timakdaghinan ni makanin barangay tako. Ure wari dong bungok ure hino ang kananan ako nun. Kaya ako Diyos lang ta. Para kay ako Diyos isungay baon na ako ngayon sa ay manday dayawan hika ko. Alagtahan ng us-us ka. Bawat kilos ko. Lumapay mo ada ako maperfecto. Ada ako ni perfecto kanak nung wala umali ay dungdungan si madmadi. Kato hika kastoy. Ang kanandang siyempre masislo ka klagta. Kalaklagta hi siskilo. Nubakon pa niyang angawak, nubakon pa eh. Basta mayawangan sungaman. Yamayaman ako ni ako Diyos ta siya ay iturong naman pa sa kanya usaha ay mandaydayon na ako Diyos basta dakol mo nang balbaliwan na hindi ni Maria ay mikigimgimungan. Amen. Dan talaga nga yang arutihan ugalit ay nung tingo tama kung sugudon. Ganang masugod ko kita kaman mag-ano ang gayam. Wala tako'y pakumbaba o hinundungdungun ta kung matigayang pinsugod-sugod ay duwi. Manpakpakumbaba tako lang taon Apo Diyos. Kung dumawat ako hi pamakawan, adin kanayon na bendisyon, abakon dumawat ako lang tayo pamakawan Apo Diyos. Tapno sa ako ay may noay ay may bilang ng Apo Diyos. Ada kami umalim na, ada kong mapahan, magaling umali ako. Dumalmati, dagdagan ko makalay, sa kakaan. Yan bagay sabi niya. Paano na? Paano niya? Luwa na lang kung paano baso niyo. Ay, mikmik. Balik kayo dito eh. Kapoy man. So, nabuyak di last week dito, na practice mi. Tan magbungod si Mistrayo. Nalagyan din manang ka pa rin. Ang kunay ka. Yan, good. Nyaman aku dia, kita ada keuntungan.